Amen. Tumen hin phangedis an ada džives, thisal svetke ada džives, an kale duje dženenge ada džives, oleske so ada džives kerna, alebo sľubinena. Na čak tumen so san kade, the tumen Roma, o phrala, o pheňa, ada džives the o dada, e daj, the ada džives o sastro, e sastro. Ada džives kerna jekh vecos, so mangel o Devel amendar jekhenes. E Biblija phenel, že duj dženenge hin furfeder te džal sar korkoreske. Lebo te jekh dženo perel, hin oka dujto les phurke podvazda. Avkes hin varesavo rom phenďas pro internet, na džanav presne, že važda hin mište duj dženenge, o Roma phenen, e romaňi tradicija, važda hin mište duj dženenge sar chan paš o skameno, te jekheske zadžala, oka dujto les mala pal o tumo. Važda ada hin maškar o Roma ke phendo, ale e Biblija phenel, amen dikha so phenel o Del, duj dženenge hin presaveder, lebo o Del kamel te spojinel andre jekh. Amen. Ada dživestar, ada dživestar, alebo sar o Del, abo avke sar o Del určinďas, alebo ela kala duj, tito dvaja se stanu jedno telo. Amen. Pokiaľ ela aleske, budu sa musieť te spindžarel, te vakerel, te jekh avreske te tavel, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale so e Biblija phenel, že maškar ola duj džene, ode kaj o Del spojinel ano jekh, maj na te avel furt o Ježiš maškaral. Amen. O Ježiš sar o raj lengro. O Ježiš važada olenge te ženinel ano lengro dživipen. O Ježiš važada olenge te požehninel sar o dživipen, aby jejich život bol plodný. Amen. Ano Žalm 37:5 phenel e Biblija: Thomen savore tumare droma andro vast le Devleskro. Ada džives te avel avkes, te avel the tumaro drom, tumare droma, ada džives andro vast le Devleskro. Hoj ov te usmerňinel, ov tumen te phiravel peske Sventem Duchoha pal o drom, savo o Del imar určinďas. Soske pal o drom, soske o Del, lebo o Del ano peskro, o Del sar utvorinďas o drom peskro, ano ada drom kerďas sa o lačhipen. A važda o Del vičinel sakas ada džives, the tumen ada džives, hoj te aven pe leskro drom, a te phiren pal leskro drom, a te phirna pal leskro drom, e Biblija, o Ježiš zasľubinel tumenge, že an ada drom, pre ada drom avena požehňimen lestar. Preživena o lačhipen, o kavňipen, o sasťipen, a e bacht tumen phiravela. Pro drom le Devleskro hin e hojnosť, pro drom le Devleskro hin o kavňipen, pro drom le Devleskro hin e milosť, e hojnosť, o sasťipen, savoro so kampel duje dženenge andro dživipen. Amen. Aleluja. Ano Žalm 25:4-10 phenel o Del, že o Del tumen vičinel a kamel te spindžaren le Devles. Boh chce, aby vás vyučoval, o Del kamel, aby ste boli vyučení od neho. Vičinel tumen pro drom, kaj pro ada drom o Del tumen vyučinela a bude vás vyučovať o jeho cestách. To znamená, že imar dešku, mariko, o Del kamel te spojinel na čak tumen sar andre telo, o Del kamel te spojinel calo tumaro dživipen andre jekh, andre jekh drom, kaj o Del kamel tumen pro ada drom te vyučinel pal peste. Te vyučinel tumen, aby všetko bolo tak, ako Boh určil. Te šaj džan duj džene pal o drom ki o Del. Kamav tumen da te phučel dešku. Kames te mukel le Devles andro tiro dživipen maškaral, te šaj tut phiravel pe peske droma, te šaj tut vyučinel? Amen. Amaro phral phenďa amen. Slava le Devleske. Amen. Šaj das potlesk. Tuca tutar ada džives mariko. Kamens o Devel te mukel maškar tute, maškar o Deškus, maškar le Ježiš, te šaj phiravel tiro drom, te šaj tumen vičinel pre pesko drom, a te šaj tumen požehnel o Del, a te šaj vedinel tumen peske duchoha. Kamens te mukel le Ježiš maškar tumaro sťahos? Amen. E phen phenďas amen anglo dido Del. Amen. Aleluja. Akana me sar zastupcas le Devleskero pre kadi phuv, me man vičina Marek, me phučav akana tumendar anglo džido Del, či Deško tu, phučav tutar na čak me, ale phučav tutar the angle kala phrala, angle kala pheňa, so hin ada džives svedki, phučav tutar the angle savore anjela, so hin ade, so hin upral o ňebos, phučav tutar ada džives anglo tiro dad, angle tiri daj, phučav tutar ada džives angle tiri svachiňa, angle familija, phučav tutar ada džives, či kames, hoj e Marika tuke te ačhel pes romňi. Džala, bo me mušinava te... Amen. O phral o Deško phenďas amen, phrala. Phučav tutar, Deško, sal ochotno te lel, te ačhel, te dživel laha a te starinel pes pal late? Sal ochotno te ľikerel laha avri až do smrťi? Sal ochotno te del, te vydel peske pre kali romňi, si ochotný žiť a milovať ju? Amen. Si pripravený niesť aj v dobrom, aj v zlom o kamňiben la Marika? Amen. Sal ochotno, sal pripravimen andro lačhe the nalačhe dživesa te avel laha paš late? Amen. Po boku? Sľubines akana angle kala phrala, angle kala pheňa, angle savorende, anglo džido Del, že ju budeš milovať po celý svoj život? Až pokiaľ vás smrť nerozdelí? Amen. Amen. Amaro phral phenďas amen. Aleluja. A phučav the tutar, Mariko, ada džives. Phučav the me tutar ada džives angle kala phrala, angle kala pheňa, angla sa Roma, so hin kade, angla sa anjela, so hin ada džives kade, anglo džido Del, angle tiro sastro, angle tiri sasi, angle tiri daj, angle tiri familija, ada džives phučav. Kames ada džives te ačhel pes tuke o Deško sar rom? Amen. Amen. Aleluja. Kames te dživel leja avke, sar phenel e Biblija? Amen. Kames te dživel leja devlikano dživipen? Súhlasines sa, so phenel e Biblija, hoj te avel tumaro dživipen? Amen. Sľubines leske, že leja aveja ano lačhe the ano nalačhe dživesa? Amen. Sľubines, že leske aveja po boku v dobro, andro nasvalipen? Amen. Andro čoripen? Amen. Andro barvalipen? Amen. Sľubines, že les kameja sa peskere jileja? Amen. Sľubines, že leske aveja verno? Amen. Pokiaľ vás smrť nerozdelí? Amen. Amen. Aleluja. O, katarabasanda. Aleluja. O, Jesus. Akor mangav akana te pristupinen ola, kaste krusa ada džives. Akana mangav te del le Deškuske. Deško, dav tuke o mikrofonos. Mariko, kava rusňa tuke angla savore phrala, pheňa, anglo Del, anglo anjele, vyznavinel kamiben, vernosť, úcta, až dži pokiaľ me nerozdelí. Amen. Deško, kava anglusa tuke kamas te vyznavinel anglo Del, anglo kale manuša kamiben, vernosť, pokora ando všetky dni našeho života. Aleluja! Amen! Aleluja! Anga sa akana svetski bare, phenav, anga sa akala so san ada džives ando, phral, pheňa, anga rodiča, ango dad, ange daj, me sar tumaro pastoris tumen prehlasinav rom he romi. Sar tumaro pastoris, sar tumaro phral, ada džives kamav tumenge te žegninav sa tala akala khangera. Amen. Avke sar o Devel požegnindjas le Adam the la Eva, avke ada džives kamav the me tumen te požegninav. Amen. Šaj e khangeri uščel upre. Šaj avel o putos le gaha. Amen. Haleluja. Otče небески, дякуєм Ти днес за вашо дечкус, за ваши марика. Paľikerav tuke, Devla, že ada džives len kalen dujens spojindel ada džives andre jekh. Pane, ja im žegnam tak, ako Ty ich žegnas, Pane, človeku. Žegnam im, aby bol ich život plodný vo všetkom. Aby sa rozmnožili a mali deti. Deti, ktoré sú darom pred Bohom. Me lenge žegninav, aby mali chlapcov a dcéry, aby tak rozmnožili a naplnili Tvoju svätú vôľu. Aby naplnili a rozmnožovali tento svet. Lebo te šaj barol e khangeri, e džidži pre kadi phuv. Me lenge žegninav pre soste thomna o vasta, nech sa im darí. Ich kroky, Pane, nech sú Tvojimi, Pane. Každý, Pane, dar, ktorý máš, Pane, pre nich, nech je, Pane, nech užívajú si to, Pane, a nech žijú v tom daroch, ktorým si ich dal, Pane. Naplň ich srdcia, Pane, svojim Duchom, Pane. Nech sú vedení Tvojim Duchom, Pane, po celý čas, Pane. Nech sú vedení a vyučení, Pane, podľa Tvojho slova, Pane. A ich cestu, Pane, ich cesty nech sú priame, Pane. Nech sú priame, nech sú vedení. Nech sú vyučení po Tvojej ceste, odteraz až na veky, Pane. Žehnám im v mene Ježiša Krista Nazaretského, aby boli jedno telo, aby boli príkladom pre ostatných, te avel ande lengo čivipen ada, so tu phenes anda peskero lav. Ja im žehnám, aby niesli na tejto zemi Tvoj obraz, Pane. Tvoj obraz nech je formovaný ande lengro jilo, ande lengro čivipen, ande lengro skutky, te avel oslavimen amaro Del, o Ježiš Kristus. Boh vám žehnaj. Amen. Aleluja. Amen. Aleluja. Kristo, vardav tiro nav pre kada than, Ježiš. Tiro nav so ov baro pre dojekh nav, Ježiš. Me akana žehninav kale paroske, Pane. Aleluja, Ježiš. O ništo te na chudol lengro dživipnastar. Amen. Lengro dživipen te avel šťastno budúcnosť. Amen. Budúcnosť avela požehnimen the lengere čhave. Budúcnosť avela požehnimen a požehnimen. Pane, kada paros požehninav tuke pre oda, hoj te zachraňines narody. Amen. Tute, Pane. Žehninav tumenge akanakes, kada so khetane kerďan, to je obraz, obraz cirkvi, obraz Ježiša Krista. Amen, amen. Tak ako ste sa spojili dvaja, tak Kristo príde Pán po svoju cirkev. Amen. Vy ste cirkev, vy ste cirkev Ježiša Krista. Amen. Nech váš život je požehnaný. Požehnaný. Otvárame nad vami Božie požehnanie. Nech Boh naplní vaše stodoly. Nech Boh naplní všetko, čo potrebujete vo vašom živote. Amen. Práve teraz, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Aleluja! Amen! Kamel akana le dades lada, le dajen te aven a te žehninen lenge, peskere čhavenge, aby ste im žehnali do života a blahopriali. A pal ada sar o dad, e daja, o najbližší paľis šaj avel e rodina, a paľis mangav te šaj aven paľis o phral a pheňa te pogratulinel. A te imar rekas varesave darčeki, babisteren dela pe. Haleluja, Džizas. Ora bakara basanda. Brava. Anča pistolki kade, kade, anča pistolki. Hospodin, Hospodin. Te šaj pomagal le Deškus the la Manika te bešel peske, avke šaj pristupinen ke lende. Yes. Haleluja. Te šaj kadisera amen, phralinen, kadisera šaj o bukela. Lebo kadisera o kameri, te šaj kadisera mangav tumen, te šaj, phralinen. A pokaj lenge želinen, avke zvokeze fala te džal, te šaj šunen. Haleluja. Jezus, Jezus, Jezus. Haleluja. Te šaj len skamidoro lende. Amen. Amen.